Hello, good morning, joto no phuaing kaham. Ang betha khe aini Facebook mini vlog wo phaimai ya, baluh thanng ha. To khe uchih aini kam wo souhphai phi ye. Tini thing khe samung rao start khe sanai chung pho. Khe muiya chakhoi sungmo, slong blai ba lebu blai sa rimchu tha mi, baihkhouh ye rtuh tongphai mi se, abo bachoi song ni. Thing yo khe kroi khe ba, o boro nuhmo ma, lani phai tong mi. Karon khe ang aini mini vlog wo video upload mai ya, being no pho comment mai ya khe ong tha mi, issue baihkhouh tha mi aini account. No khe bo ye phaimai ya ni, to khe ang complain rao khelai ye, setting rao set up khe ye video upload mai droi le ong ha. Are pho se issue le ar se baihkhouh tong khou. Lebu blai khaoh la ni phai mi kchalma. Oro phang ha nuhmo ma. O bo. Muiya chakhoi rao khe slong blai ba lebu blai rao. Slong blai khe betha samo. Abo rikuhmai khe betha best ongkuh phi yo thao ou. Bo no khaoh ni phai tong mi. Sa koloi re khe mano la le. Sam tom droi le nini tham se. Bo le slong blai se ya, lebu blai se. Slong blai khe taoh sisa mtomo kha pho kha ya. Lebu blai rao khe kha sa kha phi ou. Arpho kroi slong. Khe bo kau kroi. Kormo pho mari ya, ya na khe kormo rao mari khe tres thao kuh. Kormo blai. Muiya chakhoi ro rao le khuhcha slái ya no, ar no pai ye cháma tong nai. Miya chu ha la mi 70 teka pho. Pai ha kadroi. Rang kho poicha mai phi ya hing pho, keha account khusa phi toimo ba, somaimo te video pho ma snam phi ou, asuh content kaham khe ye ongma rao tui phi mai ya pho. Keha account hing ye snam phi tong ye, abo no bera tong khe le, nareng mangna be nung phi thanng tre. Kheba mai thu, mai ya thu, je saoh ni kpal wo soyagmo sa ha. Bo le saoh ni baoh panda pho, saoh nang purthimbi no yak bera thanng pho, nai tongma man baoh ye. Ar no social media wo upload phi ma tong ou. Khe joto no phuaing saja kaham. To khe 9ta ska tong ha, are pho chung khe mai mui se songpai phi nai pho. Chung khe late khe bahcha hoih khe ba tini khe. Klom mi tongphla mi dai bai thumai ya ni. 1ta rao kam se. Tongphla lai mi. Current bu phaiphi yo, thoiphi yo ong khe ba. Bo khe chini samung. taoh khe yag tong ha. Alu, ang khe bo mui. Mui taoh khe bo dali. Khe bo no rinai. Tui sasa kom pha le. Mtha ma se. Bul khlung nangma rao khe tres thao chaoh khui le. Bodei ma mtha rao, mtha ma rao khe awai ri bermai mtoi rao pho thao. Taoh khe mtoi kom mtha ni bo. Tui sa ri ra no. Awai ri baoh sa skaing duh duh. Ong thanng mi. Hing khe bo no moi tui tui yo khe ri sing phui chánai man bo le riphi mai ou. Phuphi ra di. Ni khe chung mung no songlai tong ha. Bachoi khe Agartala bsai no pocha rao tuikhrouh nai nang mi rekhlai thanng mi. Tini le sal pho chulai ha, samung tangnai pho. Mtom ha betha. Bo khe rising phui ri tong sa rising phui. Akhe je ri mchunai le thao hui rao pho se ri mai ou. Khe ouh pham chánai rao bo panda khe tre se ham kuh ou. Ouh pham rao ri mai khe betha thao na kha. Arphuh ang khe tini khe risi ya, thao moi asuh chá ni sleh thanng bo ye. Mtom kau na chakhoi rao wo thao rao ri mai khe. Khe ouh pham rao ri mai khe betha se tre se mtom kuh.